Game to na ta sa atong main event. Team Cebu City versus Team Dumanog. Okay na itong pakbakan dere. Under ni Sayats Casinillo Promotion. Sponsored ni nila ni Boss Junior Abatayo, Boss Joseph Apos, Ma'am Sandy Barito, Ma'am Elisa Sinoy. Organized by Boss Sorole. Ono 0 na 1-0 in favor of Team Dumanog. Servisyo Joe Maroma. Para gikab-kab ni Jobert. Gipika ni the team lifter. Answered by Kulapo. Grabe na mga bola dito. Gipakusga na. Win again. 2-0 na, 2-0. Joe Maroma to serve para 3. Jobert Barcinas Lobo. Binomba sa area ni Jobert. Answered by Jobert. Jobert to set combination. He below the shot. Thrown with bad intention coming from Jobert Barcinas. Replied by John Lip. Grabe pinuspusay na sakto mga kaibigan. Kinsa kay mga piangan sa ilang pinuspusay. Baho sa Kulapo. Way magpadaog. Sauan na ninyo. Apay. Grabe. Mamma mia! Out ball. Point. 3-0 na. 3-0. 3-0. Gibiyaan ng Team Cebu City sa atong game to mga kaibigan. Joe Maroma to serve para 4. Lobog yata ni Kulapo. Pakaon lang sa Pong Pangkulapo. Tuara, gitagakan Jomar Stool. South Pangkulapo. Help defense ni Jobert Barcinas. Tuara. Sadam. Agay, Kulapo. Kadlito kala. Patay pa yung nunilo. Uswa kasakang bulang nunil. Side out. Cebu City's ball. 3-0 atong score sa atong game to Team Dumanog wins game 1. This game to, who's gonna win this game? That's the big question mga kaibigan. Win! No trees na kaibigan, no trees. Jobert to serve para 2. Agay tuagsik bulang nunil. 2-3 na. 2-3 na, 2-3. Okay na itong bakbakan ni Rhea and then sa promotions ni Yats Casinillo. Ang Reyna sa volleyball din na yun. No other than Queen Yats Casinillo. 3-all na, 3-all. First deadlock of the second game. 4-3. Wala, Cebu City takes over the game. 4-3. 1 point lead na sa Team Cebu City. Jobert Barcinas to serve para 5. Jobert Kulapo again. Kanto, answer Benonel. Jobert, kitagaan ko. Ngigan Jomar Banda gud saging Jomar. Sahod pa sa dam. Kini, goodbye na. Sahod pa. Kulapo. Agay, mamma mia! Inside. 5-3 na kaibigan. 5-3. 2 point lead na sa Team Cebu City. Here's Mr. Explosive Jobert Barcinas para size. Jobert may pusing, may pabuto. Sahod pa. Grabe Kulapo Thrown with bad intention. Tirang Kulapo. Size 3. Change korta. This game is brought to you by Maricel Anthony Chicharon Karkar Bisilin Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. Ugang email ban po rin mga kaibigan ni Fiore Nido. Ban for wedding, City Tour Highland Tour, company outing, family outing. Call 0995-243-5411. Bebe Orle sa tong kiliran. Ayan na. Perti mo pamuspos ganina. Ada Bebe Orle. Ay kumpiyansa.
O Jorkin Construction Supply atong pasalamatan sa pagpanghatag og jersey anang war ni Sadam Forever og ni Kulapo. Jorkin jersey na. Yellow jersey. Ang Mother Gina Barbecue mga kaibigan, natuan niyo sa Giso, Mandawi City. Gusto mo mangita og lamian nga barbecue o Mother Gina ang tubag niya kaibigan. Jobert Tununil Kulapo, pakaon ng tira, gipikan Jomar. Janlip. Tay ito po di Sadam. Mangalit lagi ni sa Sadam Wakasod. Side out. 3 size 3 point lead sa Team Cebu City sa atong game to. Servisyo na team lifter. Team lifter may bundak. Joma Roma. Ay, Kulapo kagud ay team tira Kulapo Shout out Tatay Conrado Aliga. Konsyal Silso Gubunada, shout out. Papart Eric Lasarte Manuel Setraya, shout out. Boss Janak Rabaya, shout out. Diha sa Rabaya Compound Talisay. Tokmod ni Sadam. Lobog yata ni Jomar. Gilaras ni Kulapo. Bagnos, tuara. Mamma mia, tuara. Suga nas mga bola din sa team dumanog, girak-rakan ang team Cebu City. Ay! Ang hinay noon kayo, nilapos. Tira ni Kulapo. Change position. Tuara Janlip. Janlip na imidua sa one way O si yun nun nilang tungod. Agay! Out kinare. Win! Salad pa, utang, salad. Utang, salad. Wala kayo kedua dong? Wala na. Ano, dua na? 8-3. Servisyo Sadam. Salad pa, utang, salad. Nunil nanghagis bagsika to maldito dyan lip gipunaan dak ni Nunil punaan dyan lip kagay dipinsa sa Team Cebu City. Shout out Boss Brian, Boss Atan Bahilot, shout out Boss Philip Taburada, Konsyal Loe El Quesala, shout out Boss Alan Villarin, Jim Generalaw ni Minso, GC Generalaw, Boss Opaw Generalaw, shout out. The 3 Generalaws na sa team sa Barili. Sa San Fernando din. Tora. Ay, bikila tira bingo. Wala ka kuan sir. Wala ka anak ba kahon. Sa buto na ni Sunil. Kaya pa Nunil. Net! Nunil. To Kulapo. Tok po ni Nunil. Sus! Kaabot. Noy Beatrice na kaibigan, Noy Beatrice. Shout out din nila ni Kate diri Og ni G4 Dupalag. Agay. Oy, cute! Shout out Atan Lilo. Shout out ni Bandam. Taas na nagkatuok yun. Si Bandam praise from Norway pa gikan pas Norway's Bandam. Win! 4. Praise from Norway na Bandam. Tara Bandam mo. Kuya! Alay kuya. Serious kay kuya Norway lagi kan? Asa ko bantan. Allah ya. Norway gikan. Malas kwarta gikan Norway. 4-9. Kini para Jess. Out ball. Jess 4. 6 point lead na. Jobert to serve para 11. Lobo gihatag Nonel. Pikag Sadam. Out ball. Buhay pa ang team Dumanog. Wala. Nonel.
Nunil again. Gihatod ang tira. Kuhang sa dam. Gilawg sa tirong ang tirang Nunil. Pahuway sa Nunil. 4G sa nga to score. Side out Cebu City's ball. Serve Sadam. Para 11. Bagdok ni Sadam. Pokot. Boss Roldan Carcuiba. Shout out. Boss Roy Tuico. Shout out. Boss Minjon Binuluak. Shout out. Boss Bansky. Shout out. Nunil again. Namukbok na. Kamang Nunilo. Tira kula po. Pasok pa. Ngiga sa dam. Ay. Pokot kaibigan. Point. 5. Kumbati. Uy, salad, utang salad. Save Nunil. Agay kayot nga tira Wadamhang Nunil. Wala pa. 5G sa nga tong score Side out Cebu City's ball. Kulapo to serve para 11. Nunil, patay Nunil. Diretso patay Nunil ang serbisyong Kulapo. Jomar. Away from home. Go dire out kayo. Igos PL. Jomar Roma to serve para size. Lobo gihatag sa Team Cebu City. Lobo ang Team Cebu City Ipakaon mayo ang Team Dumanog. Rak si Jomar out ball. 5G. Mr. Explosive Jobert Barcenas to serve para 11. Lobog. Yakit kayo. Wala Nunil. Ang higaw Nunil Bisa gikapuinas Nunil Nice defense coming from Team Dumanog. Dire din mapunit ni. What a shot coming from Mr. Explosive Jobert Barcenas. Sos. Ang placing di matabas-tabas. 11 na 5. Salad, utang salad. Sunil din naman. Serve Mr. Explosive Jobert Barcenas for the win. Sa atong game to Game ball. Tabla no? Daog ang kuhan tabla mga kaibigan. Si Nunil pass out. Put down sa gas si Nunil. Team Cebu City wins game 2. Tabla mga kaibigan. Ang team Dumanog wins game 1. Tabla, wide decision game 3. Butos Nunil. Wanay hangin.